Ah, Allah. Ah, panek lah. Siang hari angek hari lah. Eh, takana den. Ma manang Portugal jo apo tadi, eh? Belgia pagi tadi, eh? Caliak pitih. Yo, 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 jumpa lagi di channel kita ini, channel olahraga tentang Euro. Ya, diberitakan Portugal mengalami kekalahan dari Belgia di dalam Euro 2020 yang diselenggarakan pada bulan Juni tahun 2021 ini. Ya, Belgia menangkan pertandingan dengan skor 1-0. Skor dicetak oleh Thorgan Hazard dari Belgia, sehingga membuat Ronaldo dan kawan-kawan harus pulang kampung segera ya, karena mereka kalah dengan skor 1-0 tersebut, sehingga membuat Belgia melaju ke babak perempat final Euro 2020. Sekian beritanya ya. Jangan lupa makan, jangan lupa tidur, jangan lupa juga untuk bermain-main ya. Jangan lupa juga beribadah. Ya, sekian saja. Salam dari channel sport kita. Dadah. Manang Belgia? Kalah Portugal. Eh, buek caliak ha. Nangih pamain eh. Iyo, 1-0 ah. Oh, lah. Agan cek Portugal nan ka manang cek. Wah, tahu lah ding. Kalau den Belgia, Belgia dulu Lukaku sinan. Gadang badan eh. Den sangko kok lai cinto, den sangko kok lai sayang, adiak nan amuah agiah paratian. Eh, salah lirik eh. Alah, alah, apo lagu? Den sangko kok lai cinto, den sangko kok lai sayang. Ah, eh. Adiak baganti kawan. Mano apo lagu? Sia manalepon. Eh, dipakak manalepon lah. Agan lah. Alah, cek boncek ka. Waalaikumsalam. Apo kan? Hah? Oh, Portugal jo Belgia patang. Tapi manang Portugal jo agan tu? Iyo, nonton jo malam dah. Eh, lah nyanyak-nyanyak Belgia ni buek eh. Ronaldo sanampek katigo sago, ni agak satu kantuik tu nonton lah. Eh, alah, seru, seru. Baleh mambaleh sabana gol eh. Di manang eh? Hah? Manang yo taruih? Tu dapek den pitih-pitih danga lah kan. Namuah tu. Bara nah? 5 juta? Oh, banyak lah kan. Bara kan kira kau? Oh, ndeh, iwa, nah banyak lah kan. Tu ada kan pitih eh? Oh, ndeh, ndeh. Ah, tapi ko cek gana, den sabagai kawan agan namo eh. Alah, jadi judi nah. Hah? Iyo, manang kini bisuak kalah, manang kini bisuak kalah, pado itu ndak ka kayo kan, bansek kan ko nah. Abih pitih bisuak nah. Rancak manggaleh godok kan, nak manggaleh cindua, manggaleh cindua pialo nah. Eh, kan ndak mandanga ko. Kalau ndak ado pitih lai ko, ngadu ka den. Atu bilo ka kami transfer gatah den dah. Sudah. Ade. Makin biaso lah, Sun. Kirim salu, beko lah kan hadiah kan tarimo saminggu lah dah. Pakai pitih kalau kirim ka den. Ah, tu ai ketu. Gagah kan, ah, malu encik tu gagah ya. Gitu. Alah. Ade, sampai ko dek ko pada ko. Alah. Ah, deh, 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 deh. Ande, lai-lai sa lah sakik siang hari ah. Biaso masalahnyo kan ka agan-agan. Nah, kini pitih kira-kira badan. Ondeh-ondeh iyo Bugih lamo, mainkanlah Bugih lamo tu. Cogok mancogok, mancogoklah diak, dari jendela di baliak tirai. Lah lamo kito ndak batamu pandang, cogokkanlah diak muko nan manih. Lah lamo kito. Sia telepon eh. Ah, Gan ya. Ah, ayo, Gan. Wah, Gan. Alah kirim. Apo lagi, eh? Ah, Sutan tu yo kawan den namo nah. Ah, lah takana sari lai. Anyok kan di Banda sari tu sekolah mah, den tolong mah. Ah, iyo namo kawan nak namo nah. Ah, iyo. Ada deh, deh, deh. Eh, kasih banyak kan? Andeh. Kawan den sorang eh. Gagah nampak den ni, gagah nampak den lah. Ado kasih ya? Yo. Dapek 1 juta, eh. 1 juta, 1 juta. 1 juta, eh. Aduh. Pitih ko ndak ado pangan-pangan deh. Lah pitih ndak dipakai pitih deh. 1 juta ni kiro dagang eh. Den ambiak beko pitih tu, den sumbang ka urang nan mambutuhkan. Mako ndak pitih judi mungkin deh. Pitih apo, pitih pribadi nyo. Pitih judi kan tarimo eh. Ndak baa doh. Karajo nan kan, bajudi panjang karajo eh. Telepon. Ngantuak mato den ah. Hah? Agan ni pun liak. Agan. Hah? Bagia manang. Di TV ni Portugal manang kan? Hah? Sia manang jadi? Gindo jo Baim. Mambayia kan? Ya, tu indak tahu den tu kan. Hah? Pitih sajuta. Nak den sumbang ka anak urang fakir miskin. Nah, tu lah mako yang bajudi je kecek urang, ya. Bajudi juo, makanyo kicuah dan kicuah kan, nah, kan. Nah, nan kini pitih kan lah den agiah ka urang, lah den sumbang ka urang. Ah, ndak ado carito baliak lai dah. Malu den mintak lah liak. Kalau urang dari Palu deh kan. Kok udah main judi kan lah, instan main judi lah. Taruah-taruah aja lah, mangantuak lah, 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 lah. Hah? Nah, ayolah. Nah, cari pitih liak dulu nah. Ah, jan judi lah ndak? Judi panjang lah nah judi ni. Makonyo cek urang, jan bajudi je gaek nyo urang. Malah gaek judi lai. Ngantuak lah. Hah? Aduh ah. Ha, ko tangkok polisi lai. Ha, amuah kan lolok dari kanal tumben kan. Ha, tu mah ko eh. Alah. Ha, tu namo kapuyuak masuak kuali namo nah. Alah.